Alai kyo hambai baya bro. Tewisa ani YouTube channel narok jotono tewisa biflya hambai. Tini tei kaisa balai ne important nangmani topic no teaching tini kok salai nei. Ama kok salai mani bising tei no narok video pai thak jora naidi. Kok salai mani bising tei no narok no clear ngai. Je tini ni topics tamo issue. Gama belai kheno nogoi angbo shocked amachini joto bukung barati prasad dofani bagi belai kheno wanama belai kheno wansuk thai ge ang no kaisa letter je borok DM ni thano DM no romani kaisa letter amna ang norok bai kisa share khainai naidi kaham ki pori naidi pause ri naidi video no bathak ri naidi borok subject ta mo siga amo teliamura amorpur hai jaga ni ge borok no nogui na mankhana o letter ta mo sija clearly borok siga DM ni thano je amo hai teliamura amorpur hai khali jaga ro tong he nog huk ri borong boson borok na jaga ri ri sa ge wansu goi naidi baya bro जों ओ हानि बोसारक तिप्रा सारक जुग जुग ओ हावा तंगैसि तागबो छिनि बरक रक गोबां मानो नकथाइ करै तंथाइ जागा करै ngै दं गिनो नुगै मानखना बरकले आयांनि पारनि फाइसे ताबो फ्लेट दं आगरतला इनिने लेक जमुनि राधानगर स्टेन नि बुसां ब्रिज गानाव नुगै मानखना थां देब्रा आयांनि फाइगांके याग्रा 9-10 ताला तांगै फ्लेट खाइरिखा borok baibak no kintu borok ni kuno documents kore ration card kore I card kore borok ayang ni phaibai mani mang aro bosti khai tong mani no borok no tau flat khainai borok tau bah ei sirumo dong piaba fakir ni busarok borok fakir phaimani phatarni jeng o hano naikalnai jog chini bongshador rok o hani busatini langta ri chuma kaina kaham ke kaham ma chaya phia bat jeng tabu politics ni gamo asake tong thoklaijak chini borok rok of tai tamo sasina asake tong thoklaijak gechini thinang borok sogine wan sogine di future no ar tabuk jeng bai jengse o borok ni ST certificate cancel khaidi fo hai khaidi fo irai fo mani jeng bai jengse tamo yosiglai tongkha niku buini busabate bu phan mane bili buini busarok buini bosong ni rok tei bu phan mane orono sujuk borok sungno tei bu tola siglugnani piaba uje leader ngai rok kha pura thujak muktri thangpaijak borok ni teprasa thiri thei tha thang ni ha to tong ya aboni borok ni kuno matlab kuri borok ni amoni kuno matlab kuri borok ni matlab borok ni kaisa ni mang borok minister mani tongkheno akungkha kaisi borok minister mangkheno dunia kaham amo haisi man inge wan sokui nai di baya borok je borok tini amo haike jaga sani dong khana tamo san tebo saime ADC de sabairi ridi ni sanlaino soroksa monchorok tongo borok ni bu borok jodi tabo হাজার লাখ borok all Tripura jodi chengo hangkai really je ADC sabairi dingaka tamo khaine no kichu khaime acha ya bon bagai no jeng tongmani se kisisa aro sitebo haike yo siglai ne jani ja pirjaglai khakjaglai tongkai bahai kenglai ne bamo e amarok no ang kono political party no ang directly against saya pia je ngui tongmani je reality omno sang masao genoro once be recently je suraksa monchorok agotala really khaimani yak ulono bini next day ono omo hai kaisa je letter busango phaike that means or letter sekang no rojak borok bising amo processing ngi tongo gaga tabuk chini borok no chini borok ni Christian rok ni ST certificate cancel khaine hini एकदम डायरेक्टली प्रोटेस्ट खाइका रैली खाइका हमनो नगुई
borok phan mangkha hingke tabuk ani ke sengthai ani je tabuk kaisa kok sengmung jara tabuk Christians rongni certificate no cancel khainai ni rally khainai o soroksa monch rongni leader rong sengthai tabuk norbo naidi o je letter tamo letter o sijak je jaga kwrwi bumihin fatani phainai ta borok no ta bumihin borok no jaga na bagui borok DM ni yabo kaisa letter rega ke abo norok to Christian rongni ST certificate no cancel khainai ni rally ke tabu o je letter no nugmani yagulo norok amono tui rally de khaino amono ani sungmung tei nai samung bufro noro amono tui agortala asto bolo rally khainai ha nai tok nai joto taku buku robo norok ni faising na harjak je tabu borok jaga ADC area o khali jaga ro borok no jaga ro de nei je tabu bising kaisa processing ngi tok mani ama ekdom real ngi tok chung saimia tabu letter biskango phaisi se saiman tabu letter chini biskango phaisi se ama saiman clear ngo piaba bising tei gobang mano chokli ngi tok amono chini tiprasarok hano hamjangnai dofano hamjangnai rok naisalaija narok o isunoti bufro agortala o rally khainai je chini ADC area no borok nok kri rong no nok rode ni sanai tongmani kha khai norok nugya khungke naidi norbo naidi ge miani je rally o gobang kugno sinia mokhang tangi borok phaikana no ke o rally saboni against rally chini borok jara Christian khainai omo chini borok hingke naidi borok ni tamo samungoro borok si segang phailaijak o rally o that means chini bukung bararong ni against je samung ke borok asung na dakti yapri seiman amo haita ka bota chini je leaders rok buchia mono buchio tangi buchia chinse borok sikhito buchio phiaba borok ni kaisa no imang borok nini dofano phalai jati dofano seklai ha phalai phan borok ni kaisa no borok ni imang borok leader ngani montri minister ngani rally o je nugmani chini jonojati rok to kwrwino kwrwi phia gobang kugno nugjak kha o je chini takuk biশ্বজিৎ দেববর্মানো তগui butharnai suroksa monch rok mangse oro phailaijak norok mokhang nuguni saimangkhana chini takuk biশ্বজিৎ দেববর্মানো lamo khiklai sui un waktok togui butharma haike butharnai o je suroksa monchoni borok rok mangse miani je rally o mokhang norok nuguni saimangkha chung sinia mokhang omo hai mangse chini borok yale omo rok jonojatiya hingke omono chini bwskango srai norok ni ideology tamo norok ni imang tamo norok just chini je jati dofano seklagani omono norok ni target chini borok no phalui norok netangani asukno norok netangani omono main point nangkha norok leader na bagui tei kuno ya norok ang guarantee rai saiman norok tiprasani kuno suroksa siri mainya omo kaisa chokli omo eke borok rok no thokai mani yakar di norok tini je tiprasani unity no norok sabainani tanai di omo nani kaisa koimung norok ni thano ke omo hai nang nungya jora rogo kok rok bai norok ta family jak di omo totally time waste chini borok ni unity no sabainani naimani norok hojak tongdi saboni kokno nanani nangnai bol amati himna nangnai obno norok wan sukdi cause chini tiprasarabo tabuk gobbang mano educated tongo kaham ke wan sukui naidi chung chini future
sini thinang जों bo lamati himke kathang tongnai abono norok bu kaham ke saimano git asuk kok saino baya brok ani tini ni video no aro namo thaksinai hambai.